Halo anak-anak Kail, masih dengan Usdani, belajar lagi kita di rumah. Ya, untuk kali ini karena sekarang ini lagi wabahnya corona dan banyak yang pasti lagi batuk atau mungkin flu atau apa bersin ya seringkali. Ya, sebenarnya itu ada etikanya juga loh. Gimana sih kalau misalkan kalian lagi ada di dekat mama atau ayah atau adik atau kakak kalian sedang banyak orang, harus menggunakan etika ketika bersin atau batuk. Gimana etikanya? Ya, yang pertama, kalau batuk ini nggak boleh, kalian harus menutupi nih. Nggak boleh, tapi kalian harus apa? Menggunakan bagian dalam. Itu betul. Terus kalau nggak, kalian bisa menggunakan tisu. Terus kalau kalian lagi batuk atau flu, kalian jangan lupa menggunakan masker ya. Jadi kalau misal kalian batuk atau lagi flu, nah kalian bisa menggunakan masker seperti ini. Kalian bisa minta ke mama atau ke ayah ya. Jadi kalau misal kalian lagi sakit, jangan lupa pakai masker. Masker digunakan ketika kalian sedang